Burundi imbere ya 59 nta ngorane twari dufise. Abazungu bari baragerageje kuducamwo imice gushikaho bagira n'itegeko mu 1925 rikumira abahutu, barariciraho biranka kubera hari hakiriho umwami w'abarundi yarakiriho, niwe yihungiye ubumwe abo barundi. Naho abazungu bagira iki ntivyakunda, haraza Rwagasore ati ubumwe butegereza kugumaho. Mugabo inyuma ya 59 niho ibara ryaguye. Ryaguye gute? Aho hakurya mu Rwanda baradukanya abahutu n'abatutsi baricana mu 59. Abatutsi bahunze bahungira i Burundi, ubwo nyene ikibazo c'abahutu n'abatutsi kiba kiravyutse ngaha muri iki gihugu cacu. Abanyarwanda baraje bavuye hariya baje kwandukiza abarundi, abarundi ruca turandukirwa n'ikibazo c'abahutu n'abatutsi. Kare twari umwe. Amacakubiri yagiye kuja mu ngiro ivyo vy'abahutu n'abatutsi inyuma ya 59. Mugabo abazungu bari baragerageje biranka ngaha mu Burundi, mugabo mu Rwanda ho vyarakunze. Kubera iki? Sinzi ibijanye n'akarangamutima k'intwaro z'u Rwanda n'akarangamutima k'intwaro z'u Burundi. Ico nzi nuko umwami kuva kera narindi mu Burundi yari se Barundi, ntiyari se Bahutu, ntiyari se Batutsi. Kiya kibazo ca Kongo je narabasiguriye gushika mbona baracumvise. Bacumvise murabona muri Sud Kivu vraiment hari haje umutekano neza, bose baremera barashirirwanisho hasi bati dushaka umutekano wa twese, umubembe agira umutekano n'umunyamurenga agira umutekano, umufura agira umutekano, umutekano w'ingogwa nabande n'ingabo zikingira bose. Ico kibazo rero cagiye kuza 96 kivuye he? Murumva mu Burundi twakwegewe mu 59 bivuye ku vyabaye mu Rwanda. Abakongomani nabo nyene vyabaye inyuma 96 bakwegewe nande ibibaye mu Rwanda. None u Rwanda rwabaye mabi yose, ibi bihugu vyacu biraronka mabi avuye mu Rwanda. Nabo nibavyera ibibazo vyabo, bantu twe bareke kwinjira mu vy'iwacu. Twe mu Burundi nta muhutu n'umututsi, twe turabarundi. Niba biwabo batwarira ku bwoko ivyo birabasha. Kuvuga ngo je ndegeranya abahutu, je negeranya abahutu n'abatutsi bose. Dutewe ndababwira nti abahutu n'abatutsi mwese ingo tuje ku rugamba, twatewe. Niba batwarira ku bwoko ivyo ntibindaba jewe n'igihugu cabo. Mugabe wacu nibareke kubizana, nibareke kubijana Ikongo. Ikongo abanyamurenge n'abakongomani nibareke kubesha. Byaje byose mu 96 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. Natwe iwacu vyaje mu 59 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. None baguma badukwegera iminsi yose. Abakongomani rero muri ngaha nimwigirire ubumwe bwanyu bagabo. Abarundi muri ngaha igirire ubumwe bwanyu, ntimwishinge abandi. Ntimwishinge abandi. Twigirire ubumwe bwacu. Je nabajije abakongomani kandi ubwoko maze kubaza bose. Je burya ndamaze kuganiriza abakongomani nabajya abami babo turamaze kuganira, n'abarongoye abanyamurenge turamaze kuganira. Bose abo muri aka karere ko mu buseruko bwa Kongo bose bambwira bati twe turiyumva cyane mu Burundi ni wacu. Ntabwo sinzi tuzohava tuvuga tuti umukongomani wo mu buseruko bwa Kongo mu Burundi si impunzi ni wabo, tuzohava tubivuga uko. None barahiyumva, barahize, barahabaye, turazinanye. None wowe impunzi wanyu. Mugabo kubera iwacu natwe twari twararozwe, abakongomani ni bareme, twebwe twari twarozwe kubarusha. Uburundi bwari bwararozwe gabasha gushika aho bandika ku rupapuro ukora ikibazo ko nkuru ngo ina u ico gihugu cyari cararozwe gantuze kugira bamenye ukwiye kuja mu mashuri yisumbuye n'utabikwiye. Igihugu ugasanga uburongozi bw'igihugu nibwo butegura ubwicanyi mu gihugu, ariko tugakira. Sha ariko mubonye ajya amaforce commune yahishijwe ku 72 akaba ariko aboneka ubu, ntivyari gutuma duca tujyana. Mwe kubera hari yamana itwugira ubumwe nta ngorane tuzobizera, twese twarahomvye, twese tuzobijya, tuzobitunganya n'ivy'abarundi.